Begadou sal. Aouzenou. Bara. Anoché nou bihan evit farda tamm ou bara pok a pok. Ton bru junet a mesket gant chaouz mayonnaise. Ur gonkombrezen, ur garotezen, ur skilbevren, teir e vinen ruz, un olivezen hlas. Aouza. Trocha. Trochit un anochen vara et daoudom, a roit stum ur pesk dun an aneo. Trochit an irvin ruz hag ar gonkombrezen e rondigenou. Skant ar pesk a vo stumet ganto. Trochit diou rondigen karotez a trochit an ur c'hoaz e stum un trichorn. Evit sevel diou angel ar pesk. Trochit an olivezen e daou, evit ober ur lagad d'ar pesk. Trochit ar skilbevren e stum karezennou bihan, evit genou ar pesk. Kinkla. Lakit ur gwiskat ton mayonnaise war ar jelken vara. Renkit ar rondigenou konkombrez hag irvin ruz war lost ar pesk. Savit ave beil ul linen gant an irvin, hag ul linen gant konkombrez betek brenk ar pesk. Lakit ul linen irvin ouzpen. Dan guzit an daoudric'han karotez dindan ur renkenat konkombrez evit ober an angelou a bep tud ar pesk. Evit echui, tresit ar genou gant teir c'harezennig skilbevr hag ul lagad gant an tamm olivezen. Sachit gant eur.